Tatsuki Fujimoto, autor de Chainsaw Man, está haciendo su debut cinematográfico gracias a la adaptación del manga Look Back. Pero este no es su primer acercamiento al cine, ya que en todos los tomos Fujimoto nos cuenta sobre las películas que le gustan mucho, y que podrían o no haber inspirado un poco sus obras. Y como estamos en el Spooky Month y la mayoría son películas de terror, aquí van algunas recomendaciones que tienen el sello de calidad de Fujimoto, por si no sabes qué ver durante estos días y quieres conocer un poco más al autor. Fujimoto personalmente recomienda películas como La Masacre en Texas, Hereditary, The Evil Dead, Nope, Talk to Me, Pearl, Sadako vs Kayako, Senritsu Kaiki File Kawasugi, Death Proof y Get Out. Yo soy el tío WD y espero que al éxito que ha tenido esta película a nivel mundial se logren adaptar más obras de Fujimoto tanto al anime como a las películas.